Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Heugar ya hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nav khoertav Miqyaer nae oe-eu laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof javluf-ur laer guiqlanq bif-eu lafkhoer dawqcawq puq dawq pyeuf ma de. Iqnan ngar ngaeqlar ler-eu garkawv-eu kawv khawfni-aq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu ta laer garkawv kawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu kof bymr tiqbymr pyeuf-eu ma. Dzeur yaq ngae pov ngaq bymr tiqbymr, heupov nar kof bymr tiqbymr ngaeqluf ma de. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Christmas yamq keuvlar lof-aer Jarlif ardeuv heudeuv aqdui-aq yawqjawr navluf yagaq mae. Tiqghaq navnav zaqzaq zaq-anr ngae nae, yawzaq-aer ghae ngae nae, nuinoeq lafkhoer noeqtaq jir nya-euq dawqtsuif pyeuf-eu mae. Aqgeu ngae yamq-aer ngaeqlar laer nar, Christmas yamq lafkhoer ngaeq byaq dzaeqdzaeq mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-euq aqgeu jeq-aer pyar uqdzan daq-awr zafkale taq ngeur nar, aqyawf zafkale khoer aqjeq gharduq zafkale-eu ta. Aqjeq mirnae zafkale-eu ta laer nar, yawbae tif, aqyawf zafkale-eu khoer-aq, muiq-eu shawr-eu pirma pyeufle-euq gharduq, muiq-eu shawr-eu pirma aqyuif yuifsaq ghaq pyeufle-eu gharduq, mirtsaq khoertav pirma pyeufle-eu gharduq, mirtsaq khoertav-euq pirma pyeufle-eu gharduq, muiqdui shawrdui dui-eu ghaq pyeufle-eu gharduq, aqyawf zafkale-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17, aermawf-eu dawqtsuif-aq, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nyani, sarjax zif-awr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr, nuima anr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf-euq maernmr pyeuf-awr, yawqjeq navluf lafkhoer yawqha-euq maernmr pyeuf-eu tsawrhaqzaq deuq lof-aer, marmar ni tsawrhaqzaq yapyeuf tsaev-euq mae. Aqkaq dawq ghoelar circuiv-eu zanqler paq-aer nya ngaq-euq nuinoeq lafkhoer ni-aq yawkhav mawf-eu shawrlar nya lawr. Taqsiq mq lafkhoer nar boftaq mae. เหตุฉะนั้น พระองค์จึงทรงต้องเป็นเหมือนกับพี่น้องทุกอย่าง เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงเป็นมหาปุโรหิต ผู้กอบด้วยความเมตตาและความสัตย์ซื่อ ในการกระทำกิจกับพระเจ้า ในการกระทำกิจกับพระเจ้า เพื่อลบล้างบาปของประชาชน Muiqdui shawr duidui-eu, huiqdui manr duidui-eu, huiqdzaeq manr dzaeqdzaeq-eu pirma yapyeuf ni gharduq, Miqyaer-euq gar mr ni gharduq, aqyawf-aq tsawrhaqzaq kharngeur-eu yapyeuf le mae. Tsawrhaqzaq kharpyeuf-eu aqyawf yapyeuf le, tsawrhaqzaq kharngeur-eu aqyawf yangeur le. Tsawrhaqzaq kharpyeuf-eu lof-aer aqyawf yapyeuf le gar aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali maqngeur nar Miqyaer Zaqmar, aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq aqgeu jeq-eu gharduq daefle taq, aqjeq arpyar uqdzan taq-awr daefle taq nar, aqyawf pirma pyeufle-eu gharduq mae. Pirma-euq gar aqgeu jeq la laer narhaq nar, pirma-euq gar-aq, taqdawq nar ผู้ไกล่เกลี่ย ผู้เป็นคนกลาง laer kur nga. Gardzaq jav-eu nyiq ghaq-eu yawkaq-anr tsawrkaq geuf-eu, heughaq hawr nae heu yawkaq caedzaq luf nga, gardzaq jav-eu nga, dar-eu jeq jav nga, tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq jav nga. Aerkhawf heunyaf nyiq ghaq yawkaq bi tsaq bi dzoerler ni, muir-eu jeq maqbi jav-aer muir-eu jeq khoer lavbyov ni gharduq, aqyawf-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tsawrkaq geufle-eu nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr muir, Miqyaer hawr nae tsawrhaqzaq-anr muir. Aqjeq baqda mirnae Miqyaer-aq yawshawr, tsawrhaq yawjawf. Aerkhawf Miqyaer-aq yawshawr nga laer-aq tsawrhaqzaq-anr gaq. Aerkhawf ni-aq tsawrhaqzaq-euq gardzaq tiqjeq jav-aq yawjawf. Yawjawf teu bi shawrlar ni aqjox janr-eu nar, aqyawf ghanrcae jawrle-awr nae tsawrhaqzaq maeqtsiq tsiqshawr le-eu zanr mrle-euq tsawrhaq pyeuf nga. Yawjawf jeq-anr tsiqshawr le-eu zanr mr-eu ghaq-anr bae pirma laer kur nga. Aqyawf-aq guiqlanq saflar pawdzer-euq zanr mr-eu tsawrhaq-anr bae pirma pyeufle-eu nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf zafkale khoer-aq pirma pyeufle-eu gharduq, yawmuiq yawshawr pirma pyeuf nga. Narhaq-eu dawq, mirtsaq khoertav pirma maqjawr lor nar, mirtsaq khoertav pirma jawr-eu mae. Mirtsaq khoertav-eu pirma khoer maqbyan maqkuf-eu, aqjeq mir maqbyan maqkuf nga nar, tiq, aqyawf-euq lafkhoer iqbax anr-eu mirnae mae. Nyiq, aqyawf iqbax mr-eu pyeuf-eu baqda mirnae, iqbax anr iqbax mr-eu baqda mirnae aqyawf maqmuiq maqshawr nga. Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu khoer-aq, iqbax maqanr lafkhoer daefle-awr, iqbax maqmr-eu lafkhoer aqyawf huiqlar manrlar-euq. Teumirnae zawr maqaer muiq zawr maqaer shawr-eu pirma aqyuif saqghaq pyeufle ni gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf daefle-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 7 laer boftaq-euq mae. Pirma yawhuiq ghaq taef-aer saeqghawv lafkhoer lawq-anr ya urle-awr, tiq khof tiq pov taef-aer ya urle-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer urler ngae, yawqha-euq iqbax gharduq maqaer, tsawrhaqzaq deuq nae iqbax, tsawrhaqzaq deuq nae iqbax mae laer maqsiq nya-aer mr-euq iqbax gharduq maqaer, Miqyaer-anr lawr-eu gharduq shiq ya yur anr ghae-euq mae. Pirma aqyawf-euq zanr huiqdui manrdui dui-eu zanr tiq khof tiq pov mr-eu jav nga. Huiqdui manrdui dui-eu zanr heu hmq nar, aqdir aqma nar zanr yawmyaq zanr jav aerkhawf, lawv uqduq tanqnymr lafkhoer lawv nyiq lawv baw-eu, arlawr lawv saq-anr bae urler-eu khoer-aq, tiq khof tiq pov urler-eu taef nga. Muiqdui shawrdui dui-eu lawv laer kur nga. Yawmuiq yawshawr lawv nar, pirma deuq urler urler-aer tsirkanq dofler lawr, kaqmur yurtaq ler khoerlawv-anr maqngeur, khoerlawv-euq narkhan paw saqpar parma nae kaqpav taq-awr nae, dawqma sarjax banqkeuv baftaq duq-anr bae muiqdui shawrdui dui-eu lawv laer kur nga. Khoergar-anr urler-eu khoer-aq, tiq khof tiq pov urler-eu taef nga. Tiq khof tiq pov urler-eu khoer-aq aqgeujeq la laer nar, mirkhanqzaq nae mr-eu iqbax, maqyaef maryaef-aer mr-euq iqbax mae tsiqshawr ni gharduq Miqyaer-euq nuipaer maqbi keuvle ni, yawmuiq yawshawr shawr daef davlef nya ni gharduq tiq khof tiq pov zanr mrle-eu mae. Zanr mrle ngae tiqjawr, tsawrhaq-euq pirma nar, yawqha jir maqshawr-eu baqda mirnae, yawqha-euq gharduq aqtir bof lawrshawr nae, mirkhanqzaq gharduq lawrshawr ler-eu laer urle-eu nga. Nyiq shawr yashawr-eu ma. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirkhanqzaq aqyawf gharduq lawrshawr-eu maqlof-aq, mirkhanqzaq gharduq lawrshawr-eu loq taef mae. Teumirnae aqyawf-aq zawr ma-aer muiq zawr ma-aer jaq-eu pirma, mirtsaqzaq-eu pirma-aq, mawrner-eu shiq maqngeur nar cifmyaef shiq yur nae urler-eu nga. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq, yawqha-euq shiq yawqha yur-awr, mqtav mirkhanq-anr le dav-awr nae aqyawf byavshaq le luf-eu mae. Muiqdui shawrdui dui-eu lawr aqgeujeq-anr toeqmaeq keuv-eu nga nar, mqtav mirkhanq-anr toeqmaeq keuv-eu arbar pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav kamq shir ngae tiqjawr, yawmuiq yawshawr lawr hawr nae muiqdui shawrdui dui-eu lawr-anr lawrkaq tawpav taq-euq saqpar parma khoer-anr nyiq pav pav ir-aq laer mae. Saqpar parma tawkaq taq khoer nyiq pav pav ir-aq. Aermawf-eu deuq siq lawr-aq, saqpar parma maqpar jav mae de laer. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq deuq, yawmuiq yawshawr lawr-anr jawr-eu tsawrhaq deuq muiqdui shawrdui dui-eu lawr-anr lekeuv ler nya mae de. Mirtsaq-euq pirma-anr maqpar loq mae laer nga. Zanr teu zanr maqpar loq mae de. Pirma-anr ghoeghoe-aer mirtsaq-anr nae daefle-euq pirma-anr ghoeghoe-aer maqpar loq mae. Iqnan Yeqsur Kali nae lawrshawr jir ma. Aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae tiqjawr saqpar parma pav ir-euq dawqtsuif teu hmq-anr pyeuf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae la nar, aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-awr, mqtav mirkhanq-anr davler ngae nan, aqyawf shiq aqyawf yur-awr mqtav mirkhanq-anr byavshaeq ler-eu. Pirma deuq muiqdui shawrdui dui-anr lawr-anr le ur nae byavshaeq ler-eu lof-aer arbar teu hmq mawrlar mae. Aqyuif mirtsaq khoertav daefle-euq Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq gharduq daefle taq laer nar, aqyawf-aq pirma huiqdzaeq manrdzaeq dzaeq pirma pyeufle gharduq aqyawf daefle-eu mae. Miqyaer hawr nae tsawrhaq yawkaq gardzaq jav gar, gardzaq teu hmq-anr lavbyov le-eu laer aqyawf zafkale-euq pirma-euq gar purkhaeq kle-aq, dawq ngaeqcawq-eu ghaq, nyiq pyawq luf bi dzoerler nyani mrluiv-eu ghaq laer khawf kur-eu mae. Nyiq pyawq luf bi dzoerler nyani maqdzoerler nya-aer jav-eu gardzaq khoer-aq iqbax mae. Iqbax lawrshawr-eu gharduq Yeqsur Kali aqyawf zafkale-euq, aqyawf nae lawrshawr-euq baqda mirnae tsawr Miqyaer hawr nae tsawrhaq yawkaq tsaqler dzoerler nya-eu teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq laer teugar aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf-eu ma. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12. Saeqghawv khoer-anr Yeqsur le ur-awr, muiqdui shawrdui dui-eu jawrduq-anr mqmaq maqbyav zarzir gharduq tiqpov le ur ngae, cifmyaef hawr-eu mawrner-euq shiq yur anr ghae-awr lawr-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq shiq yur anr ghae-awr, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq-anr aqdui zani lawrler-euq jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav-eu jeqzaq-euq shiq yur-awr nae le ur-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq shiq yur-awr nae le ur-eu mae. Mirtsaq khoertav-eu jeqzaq-euq shiq-aq, maqgmq maqcir-eu yawqghaq navluf siqnya taef-a. Aqcawq dawq nar, ระงับพระพิโรธ เป็นเงาของความจริง Miqyaer-euq nuipaer-anr lavnaq-eu gharduq taef. Aqdui ha tsawrhaq-euq iqbax-anr daef-aer daefkaq zaqtaq daef nga shiq nae, iqbax javluf, Miqyaer nuipaer maqbi keuvle ni shiq javluf. Aerkhawf, heu-aq byawq-ir nya nga shiq, heu-aq byawq-ir nya. Teu baqda mirnae Miqyaer-euq iqbax javluf-eu gar Miqyaer yarkhaq darle-eu laer oe ngae tiqjawr, aqjox pyeuflaf nar nymr pov-aq, shiq par ya byav lar mae. Miqyaer-euq nuipaer lar naq-awr nae iqbax daekazaq ni gharduq, Yeqsur Kali aqyawf oe-euq khoer-aq tov-aer mrle-eu gar maqngeur-a. Yeqsur Kali aqyawf oe-euq khoer-aq, iqbax-euq tsawrhaqzaq iqbax mae, aqyawf lavbyov le-awr nae, Miqyaer-euq nuipaer khoer-anr lavbyov le-euq laer oe-eu ma. Lavnaq-eu maqngeur, Miqyaer-euq nuipaer lavbyov, iqbax lavbyov-awr Miqyaer-euq nuipaer lavbyov laer teu-aq tiqpov taef-aer mr-awr nae pyeufle nya-eu. Maqngeur lawnmr-aq, Yeqsur Kali yawmyaq pov yashir-eu nga. Yawmyaq pov daefle-awr yawmyaq pov yashir dan-eu mae. Jeqzaq khoer yawkhof navluf yasaef-eu lof-aer, yawkhof navluf yashir-eu lof-aer, yawmyaq mawr yashir-eu lof-aer tov-aer pyeufluf mae. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tov-aer maqngeur-a laer mawf-eu teuq le. Aqyawf-euq shiq zawr ma-aer muiq zawr ma-aer shawr, jeqzaq-eu shiq navmaqtser muiq, shiq navmaqtser poeq-awr lawq-eu baqda mirnae, aqyawf-euq mawrdo tiqpov taef-aer lawr-eu khoer gmq-eu shir-eu, aqyawf-aq pirma-euq gar mrle-eu, lawr-eu jeq mrle-eu gharduq aqyawf oe-eu mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-euq la, dawq nyiq dawq tiqdawq, aqyawf-aq tsawrhaq-euq iqbax maqngeur nar, mirkhanqzaq iqbax-anr lavbyov le-eu laer aqyawf oe-euq mae. Mirkhanqzaq-euq iqbax-anr lavbyov-eu laer aqyawf oe-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 29 laer boftaq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 29. Yawqnan yawq Yeqsur oeluf gar Yorhaq mawr-awr aer-eu, Mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae le-euq Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu 30 khof khoerlar mae. Aqyawf Miqyaer-euq gar mr danqbae-eu laer ngae jawr, Yawrdaq lawrbaq-anr ir-eu mae. Yawrdaq lawrbaq-anr bae aqsur aq jawrla laer nar, Yorhaq bartirsaq jawrluf mae. Yorhaq noeqpov noeqpar mr-euq nuima kharlaeq mq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ircuf shawrnaeq shawrnaeq jawr-eu mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali hawq naeq ngar-aq noeqpov noeqpar mr-eu tsawrhaq ma de, mirtsaq khoertav tsawrhaq kharngeur ngeur ma de laer bisiq ni gharduq khoer khawf tiqjeq ngeur. Nar-aq Yorhaq bartirsaq nae sarkir bi kamq keuv-eu khoer nyiq jeq tiqjeq khawf ngeur. Baqda mirnae Yeqsur Kali Yorhaq jawrgar ir-euq mae. Yorhaq yamawr-eu mae nar, or, nawmaf yawqghaq navluf haw de, khoergar oeluf-eu khoerghaq mirkhanqzaq-euq iqbax pidzae le-eu gharduq aqyawf oe-eu mae. Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf mae de laer marjawv ni aertaq-euq mae. Heugar lafkhoer taq-eu, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae le-euq Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Mirkhanqzaq iqbax pidzae le-euq laer zafkale taq-eu, daefle taq-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Yawr laer khoer-aq Yeqsur Kali-anr toeqmaeq keuv gar keuv mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq mawrdo pirma pyeuf-eu taef maqngeur, aqyawf-euq mawrdo lawr-eu jeq khawf pyeuf nga. Pirma lawr-eu zanr mr-eu aerkhawf, yawr aer-eu deuq nar lawr-eu jeq pyeuf-eu, lawr-eu jeqzaq pyeuf-eu. Aqyawf baqda mirnae aqdui ha-anr bae lawr-eu bimuiq bidzaq lar bishawr lar ni. Aqjeq mirnae yawrzaq teu arbar teu aqjeq mirnae dovlar taq laer nar, Irjirtuv mirkhanq, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae khoerngae yamq mae, ya ghof khof-eu mae garkawv tiqkawv tafler nae, Morseq-anr Miqyaer nae khaer-awr Irjirtuv mirkhanq-anr bi ghof ir-eu mae. Morseq-or, nawq-euq tsawrjeuq deuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq 400 khof-aer ghaq ni Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geuf geuf-aer ngaq-anr bae guiqlanq sharluf-eu myanrlar mae de. Teubaqda mirnae nawr ghof khof ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae sheuqdov laf-ir-awq. Heugar lar nae ngaq-anr bae uqduq bi tanqlar-awq laer Morseq-anr khaer-eu Morseq ir-euq mae nar. Aerkhawf ni-aq, yawawq-aer sanqpaq Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeqdzaq uvlanr luf-eu sanqpaq, sanqpaq Paqlawr teu-aq yawawq-aer maqpyaeq dov nga. Morseq aerdawq-anr maqjan nga. Morseq-euq Miqyaer-anr khawf maqjan-eu baqda mirnae, teumirnae maqpyaeq dov nga. Maqpyaeq dov-eu baqda mirnae, shaq-eu zanq paq-aer ghae jeq, zanqler paq-aer ghae jeq, shaq-eu zanq-eu jeq tser jeq mrnaeq-euq mae nar. Arsaq saqler jeq khoer-aq geujeq la? Huqbaw zaqyo daef baebae ler-euq aqgeu aqma kaq zaqyo aqli khoerghaq aqbur maeqhu daefle hawq ngeur nga nae, yawjeq majeq ngae aqbur daefle nyiq ghaq tiq yawbae ghaq, nyiq ghaq tiq ghaq aqbur, smr ghaq tiq ghaq aqli nar hawq ni-aq, smr ghaq teughaq nga, huqbaw zaqyo laer kur-eu zaqyo huqbaw. Maqngeur nar hawq ni-aq, daef baebae ler-eu zaqyo aqli aqgeu aqma kaq yashir-eu mae laer Miqyaer nae aernaeq taq-euq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae zanr tiq hmq par bifnaeq nga nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq huqbaw zaqyo teughaq maqbi shir ni gharduq, nawmaf jir ni yawrzaq tiq mawr nyaef laf-awq laer nga. Yawrzaq khoermawr saef-awr aqyawf shiq larghov baq-anr bae laef-ir laer lawq. Shiq larghov baq-anr bae laef-ir lawr-aq, nawq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq maqya shir-a. Aerkhawf ni Irjirtuv tsawrhaq maqjan nga. Maqjan-eu baqda mirnae Irjirtuv tsawrhaq shir-eu nga nar, sanqpaq Paqlawr-euq zaqyo aqli Huqbaw zaqyo khoerghaq jir ni shir-euq mae. Sanqpaq Paqlawr siqlar nga, ghoer dzeurlaf ngae, ngaq-euq aqpoeq aqpiq nae ngaq ha sanqpaq arjeuq-aq zir-euq yawsanr le laer maeq mae-aer, khoerlof-aer janlaf janlaf-aer daef-eu iqnan-aq, zaq tiq ghaq maqbi shir ni zir-anr maqkhmq nya nga-ir, ngar zir-euq yawsanr maqngeur nya-ir laer sanqpaq Paqlawr aqyawf siqnya mae. Aerkhawf, zir bif yawsanr ghaq Miqyaer nga laer lawr. Bishir-eu jeq javnya-awr janrnya, maqbi shir ni khawf Miqyaer janrnya nga. Maqbi shir ni Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer siqlaeq lar maqshir nya nga. Maqlaeq-eu nymr aqgeu nymr maqkaq, huqbaw zaqyo ghaq shirjir nga. Bishir-eu maqbi shir-eu janrnya-eu, zir bifnya-eu khoer-aq, Miqyaer nga-ir laer sanqpaq Paqlawr aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, arsaq saqler ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae zaqkhav-euq tir-aer nae pyaeqdov naeq mae. Yawrzaq-euq shiq baqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq buq-ir law-ir-euq laer arbar tiq hmq mawrlar mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali hawq ni-aq, aqyawf-aq Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf nga. Miqyaer-euq yawr lof-aer dur-eu nga. Mirtsaq khoertav daefle-eu yawr teumawr-euq shiq baqda mirnae, aqdui ha iqbax-euq zaqkhav geufluf gar, iqbax nga heu-aq aqdui ha tsawrhaq nga. Iqbax-euq zaqkhav geuf-eu jawrgar nae bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq shiq mae de. Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav geuf-eu jawr-eu bibuq-ir nya-eu khoer-aq, yawrzaq-euq shiq baqda mirnae nga. Yawrzaq-euq shiq teu mae de, aqdui ha-anr bibuq-ir nya-euq laer arbar tiq hmq bimawr larni gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawfmaf-euq iqbax lawshawr-eu laer aer ngae nan-anr bae, cifmyaef nyiq mawr yatsanr laf-euq mae. Cifmyaef nyiq mawr yatsanr laf mae. Cifmyaef yawbae mawr-aq, saef-awr lawrduq-anr shiq bya shaef-awr, mawrdo khoer artmq smq tmq tmq-awr, miqdzaq geuf khoertav bafdav-awr nae lawrduq khoertav miqdzaq gantaq gar bafdav-awr, miqdzaq keuq pov-awr mq mae keuqdav naeq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq iqbax baqda mirnae yawr cifmyaef teu mawr yashir mae de laer arbar mawrlar-eu mae. Cifmyaef nyiq mawr tiq mawr nar-eu geujeq la? Leqbir tsawrjeuq deuq maqngeur nar, pirma deuq aqyawfmaf tsanr-awr nae yarsaq-anr taer byov ghae mae nar, yarsaq-anr bi caev byov ghae mae. Cifmyaef-aq tsawrhaq naeq-aer maqjawr-eu mirnae lawr le, aqyawf taef-aer yawqha taef-aer daefmawf-eu baqda mirnae yarsaq-anr taer byov ghae mae nar, maqpar bi mawr lar. Arbar teu nyiq jeq mawrlar mae. Tsawrhaq-euq iqbax baqda mirnae cifmyaef yawbae mawr yashir-eu mae. Nyiq mawr tiq mawr caev byov-eu khoer-aq, tsawrhaq-euq iqbax daq-awr nae tsawrhaq maqmawr lar gar, tiq ghaq-iq maqmawr nya-eu tsanr bae iqbax haer byov ghae mae de, pi byov ghae mae de laer arbar mawrlar mae. Sanqpaq Yeqsur Kali hawq ni mirtsaq khoertav zafkale ngae, cifmyaef teu nyiq mawr-euq arbar mrle-eu laer khawf aqyawf mr-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax pi-awr Yeqsur Kali-aq aqyawf shir-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax pi-awr nae aqgeu jeq la Yeqsur Kali-aq shir-eu mirkhanq-anr keuvni irbyov ghae mae nar, tsawrhaqzaq iqbax pi-awr shir-eu mirkhanq-anr keuvni aqyawf irbyov ghae mae. Cifmyaef nyiq mawr-eu arbar teu khawf ni-aq marjawv ni mawrlar-eu. Yawrzaq-euq arbar khawf ni-aq Yeqsur Kali marjawv ni mawrlar-euq mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-aq jeq beunae zafkale taq laer nar, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr pidzae le-eu, tsawrhaqzaq-anr bae lavshawr-eu, tsawrhaqzaq-euq iqbax lavbyov le-eu yawr arbar aqyawf daefle-eu mae, yawr pyeufle-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer laer boftaq-euq mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5, Kali oe-euq ghaq iqbax-anr yurdzae-eu gharduq pyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu garkawv nawmaf siqduq mae. Kali oe-euq khoer-aq iqbax yurdzae le-eu laer aqyawf-euq ka-eu, iqbax lavbyov le-eu laer aqyawf-euq ka-eu, zaqkhav geufluf tiq-anr zaqkhav nae buq-ir-aer khoer-aq, iqbax teu maqjav baqda mirnae zaqkhav-euq or nae aqdui ha buq-ir-euq nga. Iqbax teu mr yurdzae-eu baqda mirnae aqdui ha buq-ir jeq za-eu, iqbax-euq lafov maqpar jawr-eu, iqbax-euq zaqkhav maqpar pyeuf-eu nga. Iqbax teu Yeqsur Kali nae yurdzae jir-euq mirnae, aerkhawf iqbax teu maqyurdzae-aer javluf lawnmr-aq, iqnan aqdui ha iqbax-euq zaqkhav geufgeuf jawrluf mae. Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufgeuf jawrluf lof-aer, aerkhawf yawrzaq khoermawr shir-euq baqda mirnae, Irjirtuv-euq zaqkhav geuf khoer aqyawf ha yabuq yalawq-ir-euq, Yeqsur Kali aqyawf shir-euq baqda mirnae, iqbax teu mq-anr yurdzae-eu baqda mirnae, aqdui ha buq-ir lawr nya-eu zaqkhav-euq, iqbax-euq zaqkhav-euq daefluf-eu lafkhoer aqdui ha buq-ir lawr nya gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 21, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 21 laer boftaq-euq mae. Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Aerkhawf, Kali lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr aqdui zani, aqdui-euq gharduq Miqyaer nae Kali-anr iqbax bipyeuf-euq mae. Yeqsur Kali-aq iqbax maqanr, aerkhawf aqdui-aq iqbax nga. Aqdui-aq bimuiq bishawr larni, aqdui-euq iqbax Yeqsur Kali-anr bidar-ir-euq mae. Jeqzaq-anr dur-eu mae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax mr-eu taf nar, Cifmyaef maqngeur nar yawr, cifmyaef yawr maqngeur nar mawrner, cifmyaef yawr mawrner maqngeur nar yamir khaqkhoeq yur-awr nae yale-eu mae. Aqyawf-euq iqbax aqyawf maqshawr-eu jeq-anr bi lawrshawr ni gharduq, pirma jeqzaq-eu yawjeq maqjav ngar mr-eu taf nar, jeqzaq teumawr-euq khoertav aqlaf bafdav-awr pirma jaer aqlaf bafdav naeq-awr Miqyaer bae guiqlanq shar-eu mae. Liqdzeq iqbax jeqzaq teumawr-anr keuv-ir mae ni, yawr nar yawr, cifmyaef nar cifmyaef, mawrner nar mawrner, yamir khaqkhoeq nar yamir khaqkhoeq, teumawr-anr keuv-ir mae de. Liqdzeq shir paq-aer ghae-eu jeq maqya shir-aer, jeqzaq teu ya shir mae de, jeqzaq shirdan mae de. Narhaq dawq jeqzaq shir-eu khoer, aqyawf iqbax baqda mirnae shir-a laf, ngaq iqbax baqda mirnae shir-a laf? Nawmaf yawqghaq nav siqnya mae. Jeqzaq iqbax baqda mirnae maqnga, ngaq-euq iqbax baqda mirnae jeqzaq teu ya shir nga. Zanr deuq zanr aqsur ghaq nae bifnaeq-aq, tsawrhaq nae noeqdov mae, tsawrhaq nae noeqdov maqnga. Miqyaer nae garkanr pandanr naeqlaf-eu jeq-anr pyeuf-eu mae. Miqyaer nae garkanr pandanr naeqlaf khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali tov-aer mrle mae de laer toeqmaeq naeq-eu garkanr pandanr naeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar teudeuq-anr gaq gaq-aer jawr-eu baqda mir Yeqsur maqhageuf nga. Iqnan aqdui-aq Kalizaq deuq-aq teujeq-anr maqmr ni, Yeqsur nae mr-eu jeq-anr aqdui ha hageuf nga. Yeqsur-aq Miqyaer-euq yawrzaq pyeufle-euq, aqdui ha nae mr-eu iqbax Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq, Yeqsur-anr keuv-ir-euq mae laer nga. Yeqsur aqyawf yashir-eu khoer-aq, aqyawf iqbax baqda mirnae shir-euq nga. Aqduimaf iqbax baqda mirnae aqyawf yashir-euq. Teumirnae zanr deuq zanr teu tov-aer pyeufler byanler nya-eu Miqyaer nae mrtaq-eu jeq-anr, iqnan aqdui ha-awq nawr nae ngar yawqha iqbax yawqha sharpyaeq-awr, Yeqsur anaeq Yeqsur nae daqdan jir mae de laer jan-eu lof-aq, aqdui ha khawf ni-aq iqbax nae shawrlar nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 26 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Khoerlof-aer yalawr, khoerlof-aer yalawr lawnmr-aq, mqbae mir baebae ngae nae, mqbae mir baebae ngae nae ardanq bae-awr aqyawf ghawqmya pov yakamr shir taef-a. Aerkhawf, nymq-mr mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq aryamq heulof, heu lafkhoer, uqmaq maqbyav zarzir gharduq gmq ni aqyawf tiqpov taef-aer dovle-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu lafkhoer iqbax yurdzae-euq mae. Jeqzaq teu-aq maqgmq maqcir-eu nga, tiqkhaeq tiqyamq tiqkhof tiqpov ya lawrler-eu nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali taq maqngeur nga nar, tiqpov taef-aer lawr, tiqpov taef-aer mr-awr, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Jeqzaq-euq arpoeq hawr nae tsawrhaq arpoeq aqgeu arnav poeq dzaeq la? Tsawrhaq arpoeq baw dzaeq taef-a. Aqjeq baqda mirnae laf-a nar, Miqyaer nae kharjawr kharjav khar bae yawqjeq navluf khoertav poeqdzaeq lawq dzaeqdzaeq jeq tsawrhaq baqda mirnae, poeqdzaeq lawq dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq-anr mae maqpoeq maqlawq-eu jeq nae maqlawq-awr shawr nya. Aerkhawf, tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer bigmq ni, gmq-eu cir-eu jeq bi oe keuvni tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer-aq bizmq tawq-eu taef nga. Mqjav lafkhoer marjawv ni pyeuflar mawrlar-eu mae. Teumirnae mirnae, jeqzaq saef saef-aer lawr-eu jeq khoer Miqyaer nae Yeqsur Kali nae mrbyan jir-eu nga. Aqyawf-euq mawrdo nae mrbyan jir, aqyawf ghawrmawr nae mrbyan jir, aqyawf-aq pirma pyeuf-awr lawr-eu ghaq pirma pyeuf-awr, aqyawf-aq lawr-eu jeq yawrzaq khawf ni pyeuf-eu mae. Aqyawf shiq baqda mirnae, aqyawf nae mrdan naeqlaf baqda mirnae, iqnan iqbax dawqtawvluf-anr yurbyov dzaeq jir-eu. Nawr hawr nae ngar iqbax maqanr laer marjawv ni kamq peuq-eu khoer-aq, Yeqsur nae mrjir-euq gar aqdui ha ghoe-euq baqda mirnae mae. Tawvmar tiqnan saer tiqnan aqdui ha daef ngae iqbax mr-eu khoerlawr, nawr nae ngar noeqpov noeqpar mr jeq ya jav mae. Tiqnan saer tiqnan muiqlar shawrlar ni, tiqnan saer tiqnan muiqlar jaqlar ni, tiqnan saer tiqnan ghaqkhav lar ni, iqbax lafkhoer byawq-ir taq-awr yawmuiq yawjaq mr-eu jeq-anr ghaqkhav lar ni, Miqyaer aqdui ha lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae laf nar, iqnan iqbax aryoeq aqdui naeq-aer tsaev jir-awr, iqbax mr-eu jeq aqdui ha nae byov jir-euq mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali nae mrlaf-eu jeq mae, guiqlanq yawdzanr laer teugar aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae de. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq khoer aqgeu jeq-eu arpyar uqdzan aqjeq mirnae aqyawf zafkale-eu taq, smr dawq tiqdawq, haiq-eu naef-eu gar-anr aqyawf lavbyov le-eu laer oeka-eu mae. Haiq-eu naef-eu gar-anr lavbyov le-eu laer Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav daefle-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8. Iqbax kharmr davlef-eu tsawrhaq-aq, naef sanqpaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq-aq, ardanq bae ngae nae iqbax mr davlaf-euq mae. Khoer baqdanae Miqyaer-euq Zaqmar oe-euq mae. Naef sanqpaq nae mrtaq-eu jeq-anr lavcawv-eu gharduq oe-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef sanqpaq nae mrtaq-aer khoer-aq, murjur jur-eu jeq iqbax bidov lar-awr nae aqgeu jeq pyeuf lar, shir-eu jeq. Murjur jur-eu jeq ya. Jur-eu baqda mirnae tsawrhaqzaq tawvler-awr iqbax mr-eu jeq dovlar mae. Iqbax anr-eu jeq dovlar mae. Murjur jur-eu jeq, iqbax anr-eu jeq hawr nae iqbax anr-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq Miqyaer zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq nar, yashir mae laer nga. Murjur jur iqbax bimr yashir-eu jeq, heujeq nae ganr dzeuq taq-eu, heu smr jeq bof taq, saqdaq-eu gar laer aer nga. Haiq-eu saflar-euq gar laer kur nga. Heu smr jeq-anr Yeqsur Kali lavbyov le-eu laer aqyawf mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Aqjox ghae-awr lavbyov nga. Miqyaer-euq gar maqmr-eu maeqhu nae, Saqdaq Yeqsur Kali-anr murjur jur lar-euq mae. Yeqsur-aq murjur jur-eu jeq-anr maqtawv ler-euq baqda mirnae, murjur jur-eu jeq-anr ghaqler-euq. Murjur jur-eu jeq-anr maqtawv ler-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali-aq iqbax maqmr-eu nga. Maqmr-euq baqda mirnae iqbax maqanr-eu nga nar. Ghovshaw taef lawr. Murjur jur-eu jeq-anr ghaqler nya-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali-aq iqbax maqanr. Iqbax maqanr-eu baqda mirnae, shir-eu jeq Yeqsur Kali-anr maqkeuvle-eu mae nar. Saqdaq-euq gar teujeq-anr lavcawv le-eu laer Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqmr byan nya. Murjur jur lar-eu jeq, jiryaef maqbeur ni bijav, paqdiq paq-aer da-eu jeq bijav, miqzaq yawzaq deuq aqjox yadaef yajawr khoer mqpar noeq ngar yawqha yawbyawq taef-aer yawqha noeq-awr paq-aer daq dzae jir-eu yawqha maqpyur tser myawqganq dawqtawvluf lawr, murjur jur lar-eu jeq jav nga. Yawqha miqzaq-anr maqnoeq keuv, yawqha zaq-anr maqnoeq keuv, aqcawq aqbur murjur jur lar-eu lof-aq tawvler nya. Yawqha khaqdzerzaq-anr maqnoeq keuv, yawqha zaq-anr maqnoeq keuv, aqcawq khaqdzerzaq murjur jur lar-eu lof-aq tawvler nya nga. Ngar iqnan khar tseuv hawr yagaq-euq, heugar oetaq nae jawr ngar aqda, miqzaq sheu zaq oe ghaq bawdzeur-euq, aqli nyiq ghaq aqbur nyiq ghaq, aqyawf miqzaq aqbur teu nyiq ghaq sheuq-awr nae aqcawq li nae caev nga laer nga. Murjur jur ler-eu jeq-anr maqghaqler-eu baqda mirnae mae. Yawmuiq muiq-aer daefmawf, pyur jav jav-aer daefmawf. Aqyawf nae caev khoer aqli khoerghaq tsawrhaq jaev laer nar, yabar gaq gaq-aer lawr, pyur yawmyaq boza boza-aer yabar gaq gaq-aer lof ghae tsawrhaq deuq tawq lafkhoer 16, 17 khof khawvlar nyaef-anr taq nae dovlar-euq. Teughaq ngar pyur pov naeq nya-eu laer noeqnoeq caev nga nae yawbyawq mur mur gar noeqmawr taq-awr, murjur jur lar-eu jeq-anr maqghaqler-eu baqda mirnae, tawvler dzeur-euq taq mirnae iqbax mr-eu mae. Miqyaer zanrdawq khoer iqbax anr-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq yashir mae laer boftaq-euq. Teu smr jeq nae ganr dzanq taq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf lavcawv, teu smr jeq-anr lavcawv le-eu laer aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-eu teughaq Jarlif ardeuv lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14. Aqyawf nae aqyawf-euq zaqdeuq laer kur-euq khoerdeuq-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr durler-awr, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr bishir nya-euq baoq jav-eu naef sanqpaq-anr lavluf lavser-eu gharduq, aqyawf khoerlof-aer pyeufle-eu mae. Tsawrhaqzaq bishir ni ganr dzanq taq-eu jeq-anr lavluf lavser le-eu, lavbyov le-eu laer Yeqsur Kali aqyawf oe-euq. Teubaqda mirnae, ngar uqmaq maqbyav zarzir daef-eu tsawrhaq ma. Aqjeq baqda mirnae daefnya laf-eu nar, Yeqsur Kali nae lavbyov naeqlaf-eu baqda mirnae, shir-eu paq-aer ghae-eu jeq-anr Yeqsur Kali nae lavbyov naeqlaf-eu baqda mirnae, ngaq iqbax-anr Yeqsur Kali nae lawrshawr naeqlaf-eu baqda mirnae, murjur jur lar paq-aer ghae-eu khoermawr hawq nae-aq, Yeqsur nae ghaqler dzeur-euq nae, aqyawf nae mr-eu jeq-anr ngar ghoe-eu baqda mirnae, ngar uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za ma laer ngar sarkir kamq nya. Teu-aq, naef Saqdaq nae mr-euq gar-anr lavcawv le-eu laer Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf zafkale-eu. Yeqsur nae mr-euq baqda mirnae pyeufdov lar-euq geujeq la. Taqdawq nar, เปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ. Murjur jur lar-eu jeq-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. เปลี่ยนจากคนบาปเป็นผู้ชอบธรรม. Iqbax tsawrhaq pyeufluf-eu lafkhoer-anr nae ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar dzeur-eu. เปลี่ยนจากธรรมชาติบาปเป็นธรรมชาติของพระเจ้า. Iqbax-euq aryoeq, iqbax-euq arghaer anr-eu gar nae Miqyaer-euq arghaer pyeuflar dzeur-eu mae. เปลี่ยนจากมารที่ครอบครองจิตใจมนุษย์ เป็นพระเจ้าผู้ครอบครองจิตใจมนุษย์. Dzeurlar ngae-aq, naef ngaq-euq nuima lafkhoer sanqpaq pyeuf jawr-euq nymr pov jawr-aq, Miqyaer ngaq-euq nuima lafkhoer sanqpaq pyeuflar-euq. Teu-aq, Yeqsur Kali nae mr-eu baqda mirnae pyeuflar-eu jeq pyeuf-eu mae. เปลี่ยนจากความตายเป็นชีวิตนิรันดร์. Shir-eu jeq lafkhoer jawrluf gar-anr uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ngar za-euq. Teu-aq, Yeqsur Kali nae naef-euq gar-anr lavcawv-eu baqda mirnae pyeuflar-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr hawr nae ngar yawqghaq navluf pyeuflar nya taef-a. Yeqsur-anr hageuf nar, ngar pyeuf jeq nawq-eu khoertav khawf keuvle nya taef-a. Yeqsur-anr hageuf nar, Miqyaer nae bipyeuf-eu jeq nawq-eu daefzir khoertav khawf keuvle nya taef-a. เปลี่ยนจากผู้พ่ายแพ้เป็นผู้ชนะ เปลี่ยนจากธรรมชาติบาปเป็นธรรมชาติของพระเจ้า เปลี่ยนจากมารผู้ครอบครองจิตใจเป็นพระเจ้าผู้ครอบครองจิตใจ เปลี่ยนจากความตายสู่ชีวิตนิรันดร์. Pyeufler nya khoer-aq, Yeqsur nae naef-euq gar-anr lavcawv-eu baqda mirnae pyeufler nya-eu mae. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 10 lafkhoer laer boftaq mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 10. Khoernar, aqyawfmaf-anr jaqmyawf maershuir shuir-euq naef sanqpaq ghaq, jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu ngeur-eu Miqyaer, khoermawr hawr-eu maqngeur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr paf-awr, baf-awr baf-anr naeq-eu, Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 10 lafkhoer laer boftaq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr jaqmyawf maershuir shuir-euq naef sanqpaq-aq, jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu maqngeur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr baf-anr naeq-eu lan pyeuf-eu, miqdzaq hawr-eu miqdzaq dzardzar lan khoerlan-anr bibaf anr taef-a. Aqyawfmaf uqmaq maqbyav zarzir mqcif nan'ghanr maqaer, yashaq yazanq taef-a. Arsaq saqler ngae nan, Miqyaer naef sanqpaq-anr nyaef-awr, shiqbuir lanma-anr baf-anr naeq taef-a. Miqdzar dzarshir dofluf-eu shiqbuir lanma-anr baf-anr naeq taef-a. Mirtsaq khoertav daefluf ngae, aqyawf-euq gar-anr lavcawv taef maqngeur-eu, arsaq saqler ngae tiqnan aqyawf-euq mawrdo-anr ghawqni-a lavcawv ir-eu laer, Miqyaer baoq, Yeqsur Kali aqyawf baoq zataq-euq mae. Teubaqda mirnae guvkhar maqza. Mirtsaq khoertav daefluf ngae aqdui ha guvkhar tiqjeq maqbar za mae. Kalizaq deuq naeq-aer maqguv laer teubaqda mirnae, guqdzaq lar gar maqguv-aer teubaqda mirnae mae. Yeqsur nae kamq pir jir-euq baqda mirnae, Yeqsur nae kamq lawq jir-euq baqda mirnae, Yeqsur nae mrluiv jir-euq baqda mirnae, aqyawf-anr ghoe aqyawf-anr jo-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan ngar ngaeqdzeur yaf-eu, aqjeq mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu ta. Aqyawf zafkale-euq khoer-aq teq, muiqdui shawr duidui-eu, huiqdui manr duidui-eu pirma pyeufle-eu laer aqyawf oe-euq mae. Pirma-euq gar Miqyaer hawr nae tsawrhaq yawkaq gardzaq jav-eu jeq-anr, gardzaq khoer hmq-anr lavbyov le-eu laer aqyawf oe mae. Tsawrhaq hawr nae Miqyaer-euq yawkaq-anr gardzaq jav khoer aqgeu jeq la? Tsawrhaqzaq iqbax. Tsawrhaqzaq iqbax-anr lawrshawr-eu gharduq aqyawf pirma pyeufle-eu mae. Tsawrhaqzaq-eu gardan mrdan le-eu gharduq aqyawf pirma pyeufle mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, iqbax-anr lavbyov le-eu laer aqyawf zafkale-eu mae. Iqbax-anr lavbyov le-eu laer aqyawf zafkale-eu mae. Tsawrhaqzaq nga iqbax daqluf iqbax piluf-eu lavbyov khoer-aq, tsawrhaqzaq iqbax ngar pi ma le laer aqyawf tsawrhaqzaq iqbax pidan le-euq nga. Pidan le-awr, shir-awr, bar shir-eu mirkhanq-anr keuvle aqyawf pibyov ghae mae. Tsawrhaqzaq iqbax dawqtawvluf-anr, teubaqda mirnae iqbax dawqtawvluf-anr lavbyov le-eu aqyawf oe-euq mae. Smrdawq tiqdawq, haiq-eu, saflar-eu, maqngeur nar saqdaq-eu gar-anr lavbyov le-eu laer, lavcawv le-eu laer aqyawf oe-euq mae. Murjur jur-eu jeq, iqbax bimr-eu jeq, iqbax anr-eu jeq hawr nae shir-eu jeq nae ganrdzan taq-euq teu-aq haiq-eu saflar-euq gar pyeuf nga. Gar teu hmq-anr lavcawv le-eu laer aqyawf oe-euq ka-eu. Yeqsur-aq, murjur jur lar-eu jeq-anr ghaq-awr, Yeqsur-aq iqbax maqanr, Yeqsur-aq shir-eu jeq maqkeuvle-eu. Aqyawf teu smr jeq naeq-eu saqdaq-eu gar-anr aqyawf ghaqler jir-euq baqda mirnae, aqyawf-anr ghoe aqyawf-anr kharjur tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur ghaqler-eu lof-aer aqdui ha ghaqler nya taef-a. Yeqsur nae ghaqler-eu lof-aer aqdui ha ghaqler-euq jeq-anr ghoe-eu baqda mirnae aqdui ha ghaqler nya mae. Iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer lafkhoer zifdan ni bidaef mawf mir-a. Aqjeq baqda mirnae nar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu khoer-aq, pirma pyeufle-awr, iqbax lavcawv le-awr, haiq-eu saflar-euq gar-anr bae aqyawf lavcawv le laer aqyawf oe dzeur-eu baqda mirnae, yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-eu gar nae arsaq saq ma. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.